My people, make una go see music wey beautiful Korah release. Oh boy, this girl too much. This girl too much. I just come give her credit for a lot of una for my page wey no know say she don release new album without Justin. You understand? She don release new album. Wow, what a music. Do, hi, wetin dem call this music? I don forget the name. Go to Korah page. Go see her new music wey she just release, my people. Una go love that music. Wow, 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 wow. Look at her now. The way she come just, she come put on weight, and the way she add weight, the thing really fits her. E really fit her. She come fine. See as she come fine. Wow, what a beautiful girl. Congratulations for this music. I love the music. I love the beats. The dance step, the dressing about the music are all mwah. I love everything about this music. The beats, the beats and the dance step. Wow, look at her now. Korah too much. Korah is really, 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 really talented. Really talented. Wow. Wow, wow, wow. See pikin. See as pikin kpockish. She kpockish. See Ikebe. Oh, Kome Baba. See her with her friends, with her co-worker. Korah too much. Korah too much. Korah too much. People wey dey talk say make e dey wear something, make e dey wear something. Imagine, na singer na she be. Singer, and na America na she dey. So na work na she dey work. Na everything, anything wey she dey do, na work be that. See her now. Make you see her now. How many of una go fit do am? This girl, she is blessed with good station. She is blessed. Look at, see as pikin, see as after two, after two, her first little baby never reach 6 months. See am, see her performance. Her performance na oga. Ah, my Nigeria people, I beg. May we be our sister keeper. Without Justin, she do it. Na make us go support her. Make una go her page. Go and share this her music for her. Support our sister. Support our sister Korah. Support her. She need our support. Na now she even need our support.